del trauma, magari loro lo sa mica. Domani fino a martedì e poi da martedì fino a sabato. Sì. Hanno la suola, ma sono in calzino. Quindi puoi... Ciao. Qua c'è il tavolino. Ciao.